Nah, ini dia teman-teman, air sedapan batang laos ya teman-teman. Jadi kemarin sore saya nyadap batang laos ini untuk mengobati ayam ngorok ya teman-teman. Jadi teman-teman bisa lihat caranya agar nanti tidak salah paham ya teman-teman. Jadi teman-teman bisa ambil beberapa batang, kemudian teman-teman ikat yang erat, lalu teman-teman kasih plastik atau apapun itu dan ditutup yang rapat ya teman-teman. Jadi jangan sampai ada air yang masuk kecuali air sadapan batang laos itu sendiri ya teman-teman. Baik teman-teman, simak terus video saya karena video ini sangat bermanfaat sekali bagi kesehatan ayam kita ya teman-teman. Halo, assalamualaikum, salam satu hobi dimanapun teman-teman berada. Pada kesempatan kali ini saya mau berbagi pengalaman pada teman-teman semua. Jadi di waktu cuaca yang kurang baik ini tentu sangat mengganggu sekali terhadap kesehatan ayam kita ya teman-teman. Jadi di antara lain ayam kita banyak yang terserang penyakit semisal ngorok atau penyakit flu, pilek, hidung berlendir. Nah itu terjadi kebanyakan di waktu musim-musim seperti ini ya teman-teman. Jadi di waktu musim yang sering hujan ya teman-teman. Jadi pada kesempatan kali ini saya mau memberikan tips atau cara untuk mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok ya teman-teman. Jadi cara ini teman-teman bisa praktekkan dan caranya itu sangat mudah sekali ya teman-teman. Jadi saya menggunakan obat herbal yaitu sadapan batang laos ya teman-teman. Sementara untuk kegunaan air sadapan batang laos ini sangat baik sekali ya, sangat bagus sekali untuk kesehatan ayam kita ya teman-teman. Jadi di antara lain manfaat air sadapan batang laos ini yaitu bisa mengobati salah satunya ayam yang terkena penyakit ngorok, flu, ataupun ayam yang hidungnya berlendir ya teman-teman. Jadi kemarin sore saya sudah menyadapnya dan hasilnya lumayan banyak ya teman-teman. Jadi airnya itu lumayan banyak. Teman-teman bisa lihat di belakang itu. Nah, kita ambil dulu. Jadi ayam ini ngorok akibat cuaca ya, akibat sering hujan ya teman-teman. Akibat sering hujan, jadi nafas saja terdengar suara ngoroknya. Untuk pemberian air sadapan batang laos ini ya teman-teman, kalau ngoroknya itu sangat parah ya teman-teman. Jadi satu hari itu bisa 3 kali ya teman-teman. Jadi di waktu pagi, siang, dan sore atau malam hari itu pada saat kondisi ayam ngoroknya terlihat parah ya teman-teman.
hidungnya berlendir, kemudian bau lendirnya itu sangat menyengat. Nah, itu bisa teman-teman obati dengan air sadapan batang laos ya teman-teman. Jadi dalam waktu 1 malam ini 4 batang ya teman-teman. Jadi dalam waktu 1 malam ya ini 4 batang, hasilnya airnya setengah gelas ya teman-teman. Ini cukup untuk 2 atau 3 ayam ya teman-teman. Untuk dosisnya ya teman-teman, memang ayamnya sering diumbar jadi agak kurang jinak. Untuk dosisnya ya teman-teman, jadi bisa teman-teman gunakan sampai batas 2 ini ya teman-teman. Jadi per hari di waktu pagi 2, kalau takaran itu sekitar 1 sendok ya teman-teman. Jadi sekitar 1 sendok gula itu ya teman-teman. Jadi kalau ayamnya ngoroknya parah bisa sehari 3 kali ya teman-teman. Kemudian sadapan air laos ini bisa sangat bagus sekali untuk mengobati ayam yang nafasnya pendek ya teman-teman. Jadi tentu sangat bagus sekali buat perawatan ayam-ayam di atas umur 7 bulanan ya teman-teman. Jadi kalau teman-teman misalnya kehabisan doping atau buat untuk menjaga kekebalan tubuh agar pelancaran darahnya stabil, teman-teman bisa menggunakan air sadapan daun laos ya teman-teman. Jadi di samping buat untuk mengobati kita sendiri, buat ayam itu juga sangat bagus ya teman-teman. Baik teman-teman, begitulah tadi, semoga cara ini bermanfaat bagi teman-teman. Tentunya cara ini sudah saya buktikan ya teman-teman, dan sangat efektif sekali ya teman-teman. Jadi semoga bermanfaat bagi kita semua, dan tentunya ayam-ayam kesayangan kita semoga dihindarkan dari segala penyakit ya, termasuk wabah aratan itu ya teman-teman. Dan bagi teman-teman jangan lupa dukung terus channel saya agar terus berkembang dan saya lebih semangat lagi untuk membuat konten-konten yang bermanfaat ya teman-teman, yaitu dengan cara menekan tombol subscribe-nya, kemudian teman-teman nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru dari saya ya teman-teman. Terima kasih buat teman-teman yang telah menonton. Sampai bertemu lagi. Salam satu hobi.